Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'du Salah seorang Putusan Allah subhanahu wa ta'ala Yaitu Nabiullah Saleh alaihi salam Adalah salah seorang Nabi Nabi yang namanya disebut di dalam Al-Quran dan termasuk dari 25 nama Nabi yang harus diafal namanya bagi umat Muslim. Nabi Allah Sallallahu Alaihi Wasallam berasal dari kaum Thamud yang berlokasi di waktu itu adalah antara daerah Madinah dan Tabuk yang mana sekarang dikenal dengan nama Madain Saleh. Tempat itu adalah tempat yang dulu disebut kota Hijr. Penduduknya kaum Thamud memiliki pekerjaan atau termasuk dari orang-orang yang hidup di dalam modernnya, kemodern mereka dalam tata kotanya, dalam bermegah-megahan sehingga tanda-tanda atau bekas-bekas dari kaum Thamud masih bisa dilihat sampai sekarang berupa bangunan-bangunan rumah-rumah yang terbuat dari gunung. Allah Subhanahu wa taala menyebut nama Nabi Allah Saleh alaihi salam sembilan kali di dalam Al-Qur'an. Salah satunya adalah ayat yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa ila Tsamud akhahum Shaliha. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Dan juga banyak di ayat-ayat yang lain yang mengisahkan kisah Nabi Allah Saleh Bahkan mengulang-ulang kisah ini Allah Subhanahu wa taala menunjukkan bahwa pentingnya hikmah yang perlu kita ambil dari kisah Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam. Beliau diutus oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaum Thamud untuk kembali menyembah Allah Subhanahu wa taala. Dan tentunya ujian seorang nabi atau seorang yang membawa risalah yang mengajak orang untuk beriman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Salah satunya pasti pertama kali adalah ditentang oleh kaumnya sendiri Begitu pula Nabi Allah s.a.w Beliau termasuk dari seorang Nabi yang memiliki ujian yang sangat berat Ditentang oleh kaumnya, disakiti, tidak dipercaya dakwahnya Hingga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan mu'jizat kepada Nabi Allah Saleh setelah ditentang oleh kaumnya. Tentu sebagai Muslim kita harus tahu dan harus paham bahawa mukjizat itu datang apabila ada tantangan dari kaumnya, apabila ada ingkar dari kaumnya. Mukjizat itu pasti datang yang dimiliki oleh seorang Nabi atau Rasul. Nabi Allah Saleh alaihi salam, yang mana di saat itu kaum Thamud Meskipun dalam kemegahannya daerah mereka adalah daerah yang sangat sedikit dengan air. Ya, ini daerah mereka memiliki kekeringan. Didapati di dalam kampungnya, di dalam desanya, di dalam kota Hijr tersebut itu hanya satu sumber mata air, sumur yang airnya pun sangat sedikit. Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam Diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala mukjizat yaitu mengeluarkan seekor unta betina dari sebuah batu. Unta tersebut lahir tanpa ayah dan juga tanpa ibu. Keluar dari batu dan kemudian Nabi Allah Saleh menjanjikan kalian boleh mengambil air susu dari unta ini sebagai pengganti minum. Kan tetapi dengan syarat kalian harus beriman kepada Nabi Allah Sallallahu Alaihi Wasallam harus menyembah Allah dan juga onta ini diberikan wewenang untuk minum air yang ada di dalam sumur milik kaum Thamud. Onta tersebut minum sehari sehingga menghabiskan seluruh air yang ada di dalam sumur tersebut. Di hari berikutnya baru orang-orang dari kaum Thamud boleh mengambil air dari sumur tersebut. Dan sebagai gantinya unta tersebut minum, unta tersebut bisa mengeluarkan susu yang sangat banyak yang diminum oleh kaumnya Nabi Allah Saleh yang beriman. Jadi apabila kalau mau minum, minum susu dari unta tersebut syaratnya harus beriman dulu. Ketika minum susu yang banyak itu menggantikan air yang dibutuhkan oleh kaum Thamud di saat itu. Dan juga Nabi Allah Saleh memberikan peringatan keras, jangan sampai kalian kaum Thamud melukai unta ini karena apabila kalian berani saja melukai atau menyakiti unta ini atau mengganggu di saat dia minum, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kalian adab azab yang pedih. Karena ini adalah unta Allah. Bahkan di dalam Al-Qur'an disebut naqatullah, untanya Allah. Diberi idhafah atau tambahan sisipan bahwa itu adalah unta Allah adalah bentuk tasyrifan, kemuliaan bahwa ini adalah hewan yang mulia. Akan tetapi Umat Nabi Allah Saleh yang kafir Kaum Thamud tersebut Beberapa orang darinya tidak terima Ada sembilan orang Yang mana mereka memiliki niat jahat Untuk membunuh unta ini Melukai atau mengganggunya saja Tidak boleh apalagi membunuh Fa'aqaruha kata Allah subhanahu wa ta'ala Orang-orang tersebut membunuh Unta ini sehingga Allah subhanahu wa ta'ala Murka dan Nabi Allah Saleh memberikan janji kepada mereka Bahawa kalian akan diadab oleh Allah Ta'ala Kalian akan tunggu tiga hari Kata Nabi Allah Saleh Tunggu tiga hari Kalian akan dikutuk oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Di hari pertama Wajah mereka pun menjadi menjadi kuning Di hari kedua Wajah mereka menjadi merah di hari ketiga wajah mereka menjadi gelap, menjadi hitam. Di saat itu Allah subhanahu wa ta'ala mengguncang desa mereka, menghancurkan seluruh tempat mereka. Dan Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Jibril untuk berteriak dari atas gunung. Sehingga tidak ada satupun kaum thamud yang mendengar teriakan tersebut kecuali mati. Semua terkena azabnya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-bala' ya'um. Bencana itu pasti akan turun secara umum. Semua kaum Thamud terkena kecuali hanya Nabi Allah Saleh dan umatnya yang beriman kepadanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fanzur kaifa kana 'aqibatu makrihim annadammarnahum wa qaumahum ajma'in." Lihat apa sebab dari yang mereka buat Maka Allah subhanahu wa ta'ala Menghancurkan mereka semua Ini adalah bentuk azab dari Allah bagi siapa saja yang meminta sebuah tanda kepada nabinya, meminta sebuah bentuk kebesaran Allah kepada nabinya tapi mereka mengkhianati nabi tersebut. Ini ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau ketika mengisahkan kisah Nabi Allah Saleh dan kaumnya Beliau juga berwasiat seperti itu bahwa jangan sampai kalian meminta ayah atau tanda yang mana kalian tidak sanggup untuk itu. Kalian tidak kuat untuk itu. Tidak kuat menahannya, tidak kuat melihatnya. Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan mengadabnya. Hal ini juga terjadi di umat-umat selain umat Nabi Allah Wasallam. Terjadi di Bani Israel Terjadi di umat Nabi Allah Musa, di umat Nabi Allah Isa. Mereka meminta macam-macam, tapi setelah itu mereka kafir kepada Nabi-Nya. Di dalam tafsir, dikisahkan bahwa pembunuh untanya Nabi Allah Saleh adalah orang yang paling celaka. Bahkan Rasulullah SAW satu ketika berkata kepada Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib, Karamallahu wajah wa radiyallahu ta'ala'an, bahawa ashqal awwalin huwa qatiluna qati salih orang yang paling celaka orang paling celaka di generasi awal adalah pembunuh untanya nabi Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashqal akhirin wa ashqal akhirin kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashqal akhirin kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang melukai ini dan ini Beliau mengisyaratkan kepada Kepala dari Sayyidina Ali bin Abi Talib Iaitu orang yang membunuh Muwahiyah Ali Itu adalah maksud dari Rasulullah SAW Iaitu Abdurrahman bin Muljam Dari dua orang ini kita bisa tahu Bahawa mereka adalah pembunuh Jadi hubungan antara dua orang ini adalah Dua orang yang celaka di dunia dan akhirat Iaitu orang yang membunuh dan yang dibunuh adalah keduanya adalah sebuah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Naqah Saleh unta betina mukjizat Nabi Saleh dan Zainal Ali bin Abi Talib orang yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat Nabi, menantu Nabi dan juga pembunuh Zainal Ali bin Abi Talib yang sebagaimana kita ketahui dari sejarah yaitu Abdurrahman Jam adalah tokoh radikal di saat itu tokoh dari kaum khawarij beberapa pesan penting yang bisa diambil dari kisah nabi allah sallallahu alaihi wasallam adalah yang pertama bahwa mencaci mengolok-olok seorang nabi itu memiliki konsekuensi yang sangat besar yaitu azab dan murka dari allah subhanahu wa taala ini penting diketahui khususnya bagi kita umat muslim hati-hati apalagi kepada nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pentingnya adab, pentingnya akhlak bahkan menyebut nama beliau sallallahu alaihi wasallam para ulama mengajarkan kita untuk menyebutnya dengan sayyidina maulana rasulullah nabiuna tidak lain dan tidak bukan adalah bentuk adab kepada seorang nabi apalagi beliau adalah nabi yang paling mulia kekasih Allah Subhanahu wa taala baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, peradaban yang sangat hebat, teknologi yang sangat maju, modernisasi yang sangat luar biasa yang mana tidak berasaskan iman kepada Allah subhanahu wa ta'ala Tidak ada di situ syariat yang mengatur Tidak mengikuti petunjuk dari seorang Nabi Pasti akan musnah Dan pasti akan hancur Nabi Allah Saleh alaihi salam turun di antara kaum Thamud Bukan untuk menghancurkan peradaban mereka Nabi Allah s.a.w. turun membawa risalah untuk mengatur kehidupan mereka supaya lebih baik. Karena orang-orang kaum Thamud di saat itu adalah orang-orang yang suka dengan bermegah-megahan. Sehingga mereka lupa dengan syukur. Lupa dengan kaum du'afa. Lupa dengan orang-orang yang miskin, orang-orang yang lemah. Yang mana sebagian besar kaum miskin dan lemah ini adalah umat Nabi Allah s.a.w. Mereka yang tertipu dengan dunia Pasti suatu saat akan hancur Itu sudah sunnatullah Hukum alam Selama tidak ada syariat di situ yang mengatur Tidak ada cahaya risalah dari Allah subhanahu wa ta'ala Tempat itu pasti akan musnah Dan bisa kita lihat sekarang Sisa-sisa dari umat Nabi Allah Saleh ini Di Madain Saleh Itu sangat besar sekali bangunan-bangunan Bisa kita lihat gunung-gunung dalam bentuk rumah atau rumah yang dalam bentuk gunung sangat besar sekali itu menunjukkan bahwa mereka benar-benar orang-orang yang cerdas orang-orang yang memiliki teknologi yang tinggi di saat itu bagaimana gunung bisa dibuat dibentuk sebagai rumah poin ketiga bahwa seorang dai seorang yang diberikan kewajiban tanggung jawab dalam menyampaikan agama Allah dalam membawa risalah harus memiliki rasa sabar yang sangat sehingga ketika di tempat dia berdakwah di satu kaum yang dia di situ ditugaskan untuk menyampaikan risalah apabila ada serangan, ada tantangan, ada kebencian itu bahkan adalah bentuk diterimanya dakwahnya tersebut. Yang keempat, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita umatnya untuk mendekati tempat-tempat yang di mana di situ pernah diturunkan adab. Termasuk madain saleh ini, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sepulang beliau dari Tabuk, beliau bersegera. Kalau dalam bahasa Jawa itu disebut kesusu. Bersegera melewati tempat tersebut supaya menghindar dari tempat-tempat yang pernah di situ turun azab Allah. Karena Allah murka di tempat tersebut, Al Nabi SAW tidak mau umatnya duduk atau dekat dengan tempat-tempat yang di situ turunnya murka Allah SWT. Mengajarkan juga kepada kita bahwa tempat-tempat maksiat tempat-tempat di mana di situ dilanggar syariatnya Allah maka harus dan wajib dijauhi jangan jadikan tempat itu tempat sebagai tempat biasa kita untuk duduk tempat untuk nongkrong itu adalah tempat-tempat yang dibenci dan dimurkai oleh Allah subhanahu wa taala bahkan dalam salah satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha tempat-tempat di bumi atau di negara di satu tempat di satu kampung di satu desa yang paling dicintai oleh Allah adalah masjid-masjidnya dan tempat yang dibenci oleh Allah dalam satu negara atau satu tempat adalah pasar-pasarnya Bukan berarti kita tidak boleh masuk pasar sama sekali atau tidak boleh melaksanakan kegiatan ekonomi akan tetapi tempat pasar itu biasanya adalah tempat yang mana di situ ada orang berbohong. Ada orang menipu takaran dan timbangan. Ada orang berbohong bahwa barang ini buruk dibilang barang yang baik dan lain sebagainya dan lain sebagainya, maka dari itu tidak dianjurkan untuk berlama-lama berada di pasar. Semoga dengan mendengar kisah-kisah seperti ini Allah Subhanahu wa taala menguatkan iman kita, memperbaiki akhlak kita, menjaga anak-anak kita dan insyaallah kisah-kisah seperti ini, kisah-kisah hikmah para nabi, kisah-kisah hikmah dari para wali-wali Allah adalah kisah-kisah yang menerangi rumah-rumah kita dan menjadikan panutan bagi anak-anak kita daripada panutan orang-orang yang tidak bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.